Арсенал быыстапкатыгар кэлэн олоробун. Быйылгы быыстапкаҕа тугу оҥорон аҕалла диэн буоллаххытына бу батыйа оҥорон аҕаллым. Бу батыйам оҥорбутум, аҕалаабытым ыраатта эрээри, дьэ бу Арсеналга кэлэр баҕаттан тиһэҕэр тиэрдэн аҕаллым. Быйыл күһүн тыаҕа хаама сылдьыбытым. Туллан түспүт тайах муоһун буламмын үөрэн-көтөн дьэ ол муоһум төрдүн буолан олоттум уонна гарааһым иһигэр баар чубукум муостарыттан дьэ бу киллэһик стабилизация диэн буолар бу аныгылыы эттэххэ уонна бу уолум бөрө бултаабытын аллараа ынаҕын туһаҕа таһааран дьэ маннык батыйа оҥорон таһаардым. Мантыгам сылыһар кыымнаах быһаҕым буоллаҕына Бу аллараа кэтэттим уонна дьэ үөһэ өттүгэр маннык быһыылаан таһалаан два в одном диэбит курдук чэ быһахтаах даҕаны батыйалаах даҕаны сыалыһар төрдүттэн кыынын оҥордум бэйэм ханыахпар эн табылынна диэн бу дьэ дьоннор да сэҥээрэллэр Уонна бу хатыыһым быһаҕын икки, икки хатыыстаатым. Өссө бу биир төбөтө эмиэ көстөр. Бу тупсаран биэрэн, сыл аайы хатыыһым быһаҕын тупсаран биэрэ сылдьабын. Бу чубуку муоһун эмиэ киллэрдим. Эмиэ стабилизация диэн. Уонна бу тайах муоһуттан төбөлөөн. Сөп. Уонна бу таба муоһуттан, бу таба муоһуттан бу маннык кыра быһыччаларга уктаан биэрдим. Хатыыһым ыстандаарка эппиэттээбэт бытахай хатыыһым уонча сылы быһа мунньуллубутун ол тириитин дьэ бу туһаҕа таһаардым. Бэйэм саныахпар эмиэ иһин табыллыбыт курдугу. Билигинэн гаражка отход буолаһыттаҕа дии. Ким да киниэхэ наадыйбат, барытын туһаҕа таһаардым. Маннык үлэни оҥорорго хаамыы ыарахана төҥкөйөн ылыахха наада. Сиргэ сытар буолла, хайыннара муннукка. Ону төҥкөйөн ылыахха эрэ наада курдук. Ыллым, дьонтон тэбэн үлэлиир буолла, мантан тугу оҥоробун диэн. Саамай уустуга ол онно сытар. Бу даҕаны барыта отходтар киирэ сылдьаллар. Чубукум муоһа, мин манна туттар буоллаҕым дии. Манна эппиэттээбэтин мин барытын манна киллэрдим. Уонна дьэ ол били аныгы технология, стабилизация диэн ону туһанабын. Бу буоллаҕына хара полосата бу отхода, кожа. Бу обрезкаларын манна туһаа киллэрэбит. Уонна хатын туһа бу. Мен саныахпар эмиэ сүрдээх үчүгэй көстүүнү биэрэр. Осыны мин үлэлэрим таайтарыылаахтар. Бу киһи туохтан оҥорбута буолуой диэн. Ону дьоннор наһаа ону сэҥээрэн көрөллөр. Ким даҕаны оҥорботун оҥоро сатыыбын. Уолум баччакай удьурхай аҕалбыт этэ, онно мантан улахан быһыччаҕа иһин таххыа эбитэ буолуо. Ол гынан баран мин бу маннык мээчиктэри оҥоробун. Ыйыталлар ээ, туохтан уктаатын диэн. Ону мин кинилэргэ быһааран биэрэбин. Аха сирин хатыҥын удьурхайа диэн. Уонна образея бу сылдьар диибин. Оччоҕуна дьэ сүрдээх түргэнник өйдүүллэр. Былыргы аҕа сыллаах манна табатын муоһа баар этэ буолла. Ону мин наадалааҕын барытын ыллаҕым диэн. Быһах угар диэн. А так бу бытахайдара дьэ онно-манна сылдьалларын мин бу поставка оҥордум. Батыйабар диэн. Мин табыллынна онтон эмиэ поставка буолан турар дии. Бу Арсенал выставката Клинок выставкатын хаамай чулуу маастардара манна кэлэн эмиэ тураллар эбит. Ааспыт сылларга Арсенал выставкатын тэрийээччилэрэ кэлэннэр биһи выставкатыгар кыттаҕын дуо диэн сыл аайы этэллэр, ыҥыраллар. Ону дьэ бу боруобалаан бу Арсенал выставкатыгар быйыл кэллим. Ким биир клинок выставкатын курдук. Ол же мастердар манна бааллар. Бэйэ-бэйэбитин оттон билсэр буоллахпыт дии. Сорохторун ааттарын да билбэт буоллаххына көрөн билэҕин, кэпсэтэн, ипсэтэн билсэбит. Үөрэ-көтө ой брат курдук илии тутуһан дорооболоһон, уруккуну-хойуккуну ахтыһан кэпсэтэбит оннук. Арсенал выставкатыттан үчүгэйэ диэн куорат центрыгар баар. Ону манна дьоннор аһыы диэн киирэллэр. Копьевоҕа баар, ол аһыы киирэн бараннар бу биһиги выставкатын көрөллөр-истэллэр эбит. Итинник выставка хааннытын кэпсээтэххэ. Төһө кыалларынан онтон үлэлии сатыыбыт. Сахабыт сирин сиэкилэтэ буоллахпыт дии. Дьоҥҥо онтон туох эрэ кэрэни, үчүгэйи оҥорон аҕалан саха сирин сырдатабыт. Үлэбит-хамнаспыт онтон күннэ онно ыһыктаҕа дии. Ээ, болҕойон истибиккитигэр баһыыбаллар Итинник.